Закәаншьаҭа амамкәа хымцабџьар амазаара афактқәа ҩба аадырԥшит ашьаусԥшаара усбарҭа аусзуҩцәа Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥыргоз аоперативтә-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Асистема Макаров иатәу атапанча, напыла аҟаҵара хымцабџьарны иҟаз, насгьы џьаԥҳаны зцыз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара усбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара ҟәшеи русзуҩцәа еимырхеит аҳҭнықалақь аҟны инхо 1992 шықәса рзы ииз Габлиа Бесик Зураб иԥа. Ари афакт азы атәылауаҩ Габлиа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Аиԥш зеиԥшу ацәгьоура идырԥхьаӡалоит Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо 1994 шықәса рзы ииз Гамсаниа Адам Адгәыр-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу иаахәаны иныҟәигон аџьаԥҳаны зҭаз напыла аҟаҵара револьвер. Уи иара Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имырхит. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иахәҭоу ахымҩаԥгашьа деилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала иоужьуп. Ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.